Cék janab Amire Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí zodi yiánor mutallek dualla buli onorattún dorhás gorír. Ar añára Bangladecór zibá Doktor Yunus sáb asé, tar lóti ar Bangladecór zedún procacon asé, beggúnolla dualla dorhás gorír. Añára beggúne acá gorír, aijjar tarík óilde 19 tarík, 3 mac, 2025. Ei aijjar taríkor modde añára beggúne ei dilor sáte taalluk rakí beggúne dua gorí, incállah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, Allah, añára beggúne tuáñr dorbarot touba gorí, tuñí añárar toubare kobul forma. Ai Allah, zedún manúic bosí beggúnor guná tuñí maf forma. Ai Allah, hususan añára beggúne tuáñr dorbarot arz gorí, añárar Rohingya Salvation Armyr zibá chief, janab Amire Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí ekka zoldi rehai sombonde tuáñttú dorhás gorí, Allah, tuñí ekka zoldi rehai nosib forma. Ar Bangladecór zibá Doktor Yunus sáb, tuñí reham gorí, korom gorí, doya gorí, tar dilor mazé reham dali do Allah. Ar Bangladecór zedún procacon, tarar dilor mazé tuñí reham muhabbot dali do Allah. Ai Allah, tuñí zoldi rehai nosib bebosta gorí do Allah. Ai Allah, har kisimor mushkilat ore tuñí asan gorí do Allah. Ai Allah, zedún zorurot daitto fura gorí do Allah. Ai Allah, zedún mushkilat asé, mushkilat tuñí ekka hal gorí do Allah. Ai Allah, acá gorí tuáñr dorbarot mazé dorhás gorí. Ai Allah, aijjar tarík 19 tarík, 3 mac, Allah, 2025 mazé, Allah, tuáñr dorbaror mazé Romzan Corifor mac, Allah, beci dorhás gorí, acá gorí, ummid gorí, tuñí ekka zoldi rehai forma, Allah. Tuñí reham gorí, korom gorí, doya gorí, ador gorí, muhabbot gorí, Allah, tuñí ham ekka hal gorí do Allah. Ai Allah, tuñí ekka ham ekka hal gorí do Allah. Ai Allah, zoldi rehai bebosta gorí do Allah. Ai Allah, Bangladecór zedún procacon, tarare tuñí reham forma, korom forma. Ó Allah, tarare tuñí gorib ekka tarare tuñí baki rakó Allah. Musolman Allah, hás gorí mozlum Rohingya tuñí reham dila banai do Allah. Ai Allah, korom dila banai do Allah. Ai Allah, ahéri foriyad. Ai Allah, añára beggúnore moutor okto kalima corif zubane fore fore mouot nosib goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Bangladecór sorkaror hañsé bortoman upodeshta Doktor Muhammad Yunus sáheb ar sena prodhan Jeneral Wakaruzzamanor hañsé añára Rohingya mozlumor fokkóttu ekkán abedon gorír. Abedon óilde añára uggwá óilde Rohingya zati, beci mozlum zati, zibáre Mog Borma ebong Mog Borma sorkar beggún miliyóre nizor añárar hók, zedún hók ókkol accíl, odikar ókkol accíl, ín beggún hári loiyóre añára gór bari zali diyé, bout sele sontan, bura, juwan, honó fattíkko no goríyore hottá goijjé, cóhid gorí felaiyé. Ahér kar añára beggún Bangladecór zominor modde hijrot goríbolla baddó óiyi. Ar onora beggún zonogon óite, sorkar óite onora beggún añáráre están diyon, zaga diyon, matár sullóti loi théngor tolla foijjonto za kessú dorhar, ín beggún onora furon goijjón. Onorar e sózugita, e modot yían añára mout foijjonto zodi onorar yíanore fuzaibálla saide óile, onorar yíanor cúkuriya adá goríbálla saide óile, añára zibonot añára cúkuriya adá gorí no fariyum. Tóile añárar Arkanor zominore azad goríbálla buliyóre, añára nizor hók kánore wafes loibálla buliyóre, añárar Arkanor zominor modde bout añárar báin ókkole, mujahed ókkole, añárar bibinno tonzim ókkole Arkanolla ham gorér. Er bútottu beci unnoto manor, beci Rohingya zatilla ham gorédde endilla uggwá tonzim, endilla uggwá party, zibar nam óilde ARSA, Arkan Salvation Army, ARSA. Tó zibar prodhan óilde janab Amir Ataullah Jununi sáheb, hafizahullah. Tó janab Ataullah sáheb, hafizahullah taala, ebong janab Sheikhul Hadis Maulana Mustak sáheb, tar songi ókkol kessú Bangladec sorkaror modde hátot gereftar óiye. Tará honó uggwá erhabi no, tará honó terrorist no, tará honó sontaras no. Cúdu matro Arkanor nizor odikarolla buliyóre ham gorédde endilla uggwá, endilla kessú manúic onorar hañsé dóra foijjé, tará gereftar óiye, tará nirduc. Onorar hañsé upodeshtar hañsé, prodhan upodeshta ebong Jeneral Wakaruzzaman, onorar hañsé añára abedon gorír, aroz gorír, añárar amirore onora búl truti fai óile kóma goríyore, ar onora rehai goron, Arkanolla buli ham gorí fare fán. Arkanolla buliyóre Rohingyar ze hókukat asé, hókuk odikar yíanore loi di fare fán. tarare ekká cúzuk dan goron. Onorar hañsé añára maf sair, onorar zodi búl truti ói de óile onora kóma gorí don. Tarare zoldittú zoldi onora Arkan Rohingyar zatir ikká sai, mozlumor cehárar ikká saiyóre onora ekká tarare rehái dan goron. Tarare ekká zoldi, tarare ekká sári don. Onorar hañsé añára beggúne Rohingya mozlumor fokkóttu onorar hañsé aroz gorír, abedon gorír, onora musolman, añára musolman, añára musolmanor duk dordo musolmane no buzíle ar honókiye no buzíbo. Onora añára Rohingyar duk buzíyore, hoctó buzíyore, añárar amirore zoldittú zoldi hálas goríban buli, rehái dan goríban buli onorar hañsé aroz gorír. Onora yíanor kobul goríban, Allar hañsé onora boro boro ajor faiban. Kiyamotor moidanor modde hono sahara no táibo de somor modde Rohingya mozlumor sohojogita gorar harone onorare Allah subhanahu wa taala, Allah jonnot nosib goríbo. Allah subhanahu wa taala onorar tamam musaada, hédmot Rohingyalla za goijjon, ín beggún Allah kobul gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025, budbar din añára Bangladec muhajir kemfot añára fottí uggúa boinan ekkána dol óile Círif Abu Ammar Jununi hoó de ibáre Bangladec sorkare arrest goijjé de héttun rehái goríbolla, Bangladec sorkarolla dua goríbolla Allar hañsé ekkána dol óiye de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Allar hañsé foriyad gorír de, zeddún muhajir kemfor maiyafuain asé, bekkún bekkán góror mazé dol óiyore Allar hañsé foriyad gorír de, añára Abu Ammar Jununi, zibá Rohingyar neta dóri felaiyé, zibáre zoldittú zoldi rehái gorí dibolla buli añára bekkúne dua gorí de. Ar Bangladecor sorkar zibá Daktor Yunus sáheb asé, ar Bangladecor senabahini zedukkún asé, edukkunotte añára dua gorí de, zor gorí massar, zoldittú zoldi añára Rohingyar neta dóri ibáre zoldi rehái gorí dibolla. Ar Bangladecor sorkare saile, Daktor Yunus sáhebe saile, ar Bangladecor senabahini asé de, ín bekkúne saile añára Rohingyar neta ibáre zoldittú zoldi rehái gorí di fare. Añára fañs ottó nomazot onorálla dua goijjum. Añára fañs ottó nomazot añára Rohingyar serak ibá, añára Rohingyar serak nihi zaiboi. Ibá zodi bondo gorí de óile añára Rohingyar serak nihi zaiboi. Ibá zoldittú zoldi rehái gorí dibolla buli añára onorar hañsé foriyad gorí. Onorar hañsé fañs ottó nomazor mazé onorálla buli añára Allar hañsé dua goijjum. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.